Hagan sus maletas y prepárense para una aventura llena de vapor alrededor del mundo. Hoy, nos adentramos en el mundo de los géiseres. Primera parada, el Parque Nacional de Yellowstone en los Estados Unidos, hogar del abuelo de todos, el Old Faithful. Luego, volamos a Islandia. El Gran Geysir en el valle de Haukadalur puede lanzar agua hirviendo a 70 metros de altura. Bajamos a Nueva Zelanda para ver el geyser Pohuttu en Rotorua, que entra en erupción hasta 20 veces al día. Y finalmente, el desierto de Atacama en Chile cuenta con el campo de géiseres El Tatio. Un paisaje surrealista y humeante que hay que ver para creer. Entonces, ¿qué geyser van a agregar a su lista de deseos?